Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Amarisa, manipud syudad ti Bagyo. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad daklat ako man itinagan Amarisa at tubo ti syudad ti Bagyo. Adan asawa kan duan ti anak ko itamanang. Awan makunak itinagbalin nga asawa tatalagamot a responsable kan nagagat. Kinapudno na isulaang ti agtrab-trabaho. Tati kayat na nakafocus saklaang kadagiti anak mi. Kastamutan kadagiti rumbang ama asikaso iti pagtaengan mi. Ibagbaga ti kaaduan nga iti panawan ita. Patasen ti karbengan ti lalaki kan babae. Takunada ano anya ti kabailan ti lalaki, kabailan moten ti babae. Ngamno para kanyak, depende dayta. Ngamin, jakpat marik na amalablabsing ti karbengak, nga uray agtagibalayak laeng. Nakunak laeng daytoy manang kas opinion ko para ita a Women's Month. Ngam ket di, saan aditoy nga agtayek ti pakasaritaak. Tapno saan kayo amariro manang, ipalubos mo man nga rod, arugyak ti agsalaysay. Kumusta ti panagadal mo, Marisa? Okay mat papa, awan parikot. Siguro dumlay.
Kanjak kaya ta makikapkapeng ka kadagiti grupo iti universidad yo. Ano sa mamang tubngar iti pagalagadan ti universidad. Papa, Saan anasayat nga impluensya dagiti kakasta a grupo? Kan kadawian nawagas pa'y dayta dagiti makakanigid a grupo. Tapno makapag-recruit da kadagiti estudyante akas ken ka. di kayag danag, Papa. Laglagi pagkakanayon day taabilin nyo. Nasayaan. Ungayam. Rabin. Apa nakaring kapaylain. Adala ngamin in ring Pasko masapol nga ipasko iti umuna a subject ko inton bigat, Papa. Kahit nalpas mon, Wan, Papa, ayusan. nukas tangarod, akinanakan tani, rabiin. At apay klase minton bigat. Sana rin mga maladaw ka asumsumrak iti universidad. Oy, Marisa, ada good news ko kan ka. Anya day ta, friend? At schedule ti rally ngay daulwan ti student council dito university. Ha? Akbay so, friend? Yes! Ay na, uralag twinkle maninday ta matam. Amuklatan. Si kakit dimot. Baybay ang nakadilatan. No saan la si ka ti best friend ko, di ka kumakit ka asyan. Ha? Anya ti kahit mo asawan akaasyan nak. Di ka kumapanoy-nuyan nga gusto ka ni Chester. Tasyak lang, dadakarbangan na kan kuwana. Friend, saan ka nang iwat? Nagaduti estudyante ito dito universidad. Ang mga nood na makangagkan kakat maidanon pa'y ka ni Chester. Nakababain. Ay, over. Super OA ka, friend. Kasi ito ko mga damakang katata, kat imadayutang nga rod, o. Tagijay man dagiti estudyante apadatan ni. Datalang tada dito, ay. Kasi ano ko mga damakang katatangay. Kat anyalat amom. Ang mga nood na makangagkadata. OA ka ko nakmanan. Ala, dumngag kakit din, tap no maamwam ti schedule ti panagrally ti student council iti university tayo. Tap na amwam ti schedule ti Prince Charming mo. Damagag man kin ka, friend. Diyan niya? Naawatam ka di matlaan no anya tinapatig abanag nga ilablaban ti student council iso anangangay da iti rally. Ha? O anya, ha? Kwa? Ay, nako. Amuklatan, friend. Di mo naawatan no anya ti anak ti student council iso nagrally da. Takasanumat nga min. Di tala ng mat ka ni Chester ti nararamid mo. Si kamot, friend. Maawatan nak saan ka di? Katanyapay ko ma. Kanayon mo tamaw awatan ka. Friend, masapol nga daadapay amaya sa dagak ka ni Chester. Iti kasta, agbalin kami anasingad. Ha? Anya ti kahit mo asawan? Makikapangak mo't iti amin a grupo a nakaikapangan na. Anya? Hanggang na makikapang kakadagiti grupo nga yan ni Chester, obligado kanto na makipasit kadagiti isayang kat da rally. Kasanon ti amam? Di kasaritak ni Chester. Kidawak ano mabalin, sa anak ang makipasat kadagiti rally. Ha? Ngam, siyak ti mangida ulo iti panagaramid kadagiti poster kanda dumapay akasapulan da a placard no agrali da. Basta sa anak kon ang makipasat iti rally, tapno jak pagdandanagan ti maipapankan ni Papa. Ay, wow! Talagamat Ipamuspusa mo talaga. When friend, isa umay kan. Kuyugan nak, takasarita ta ni Chester, itamot laang.
Hala, Marisa. Kapaya di ka man din simbra kiti klase tayo. Masapo lang namin nga iring Pasko daytar aramidag a placard para iti isayang kat na Chester Arali, friend. Ay, unay kan, Marisa. Saan samutan nga umnutar aramidem? Agasam nga ita may sakripisyon ti panagadal mo, gapoy ti sinarek mo, tapno mayasdag kalaan ka ni Chester. Friend, Amangan si kati may pasungal-ngal iti alanganin, friend. Gaputa adon tilangan mo, kan adon dagiti di mo na ipasa a project tayo. saan mat siguro, friend? Ika gumaakti maka-cope up, apaman ama iring Pasko dagiti aramidag. Ay, una yan aya. Gapulay tinalau sa panagustom ko ni Chester. Mapaypay amon ti panagadal mo. Ay, unay lakit din aya ni Ayat. Talaga ahahamakin ng lahat. Masunod ka lamang. Pangita ka lang nga si Mangpot, Marisa. Dala ngamin inring pas may a project kadagiti kaadalak, papa. Ada ring pas yo a project. Wano ring pas mo dagiti placard nga aramidan dagiti rallyista akamang ti student council iti universidad yo. Papa? Tamom siguro kat mailimid mo kanyak tar aramida man niya. Papa, saan nga iti kasta? Dala... Huston! Di na kun alilawan, tamo kun ti amin. Ultimo ti mabaybay amo na panagadal mo, gapo iti panaggusto mitagnagan iti Chester. O anya, mas daaw ka? Tamok ti amin ang mapaspasamak kan ka, Marisa? Papa? Di naktumalilaw. Anak ko mati serbi nga dahil ti serbisyo no jak maduktalan ti mapaspasamak. Isotap no maputad ang mamimpinsan ti kalukwam. Ag-transfer ka lang nga iti Pangasinan. Anya? Awanan ta adupay angam. Ag-transfer kay iti Pangasinan kat agnaad kay taayan ni manong mo. Iso ti bilin amang bantay kan ka. Tapno mayadayo ka kadagiti kasingad mo nga aktivista kat saan ang madadaal ti masakbayam. Nailimod ka ni Papa, tinagbalin nga aktibidad ko iti universidad apagad adalak iti syudad ti Baguio manang Emmy. Kastamot ten ti panaggustok ka ni Chester. Iso nga in-transfer nak iti may sa pribado nga universidad iti Pangasinan. Uray kasano ti panagpakaasi kan panagpalawag ko, di nakimpangag ti ama, kat natulok ti kayat na. Nakipagnaedak na rod kadamanong ko, nga itiday di apanawan kat agtrab-trabaho ijay Pangasinan, kadwana ti pamilyana. Awan nga rod tinaaramidak, no saan at tinagtungpal iti kayat ni Papa. Aklonek asimkan pa idin iti panunot ko nga agtalawak laengan, kat agwaywayasak nga agbyag. Ngam na amiris ko ajak pa'y kabailan ti tumakder iti bukod ko asaka. Iso asinay saya at kulatan tinagadal. Iti panaglabas ti aldaw, makunak anakalipatakmet. Tana ikagumaak nga iwaksi iti panunot ko ni Chester. Agingga iti danda ni akon agturpos iti kurso.
saan kayon nga umay, Papa? Mabalin ka di ayamat, ajagdar ayan ti pa nagturpos mo, Marisa. Narabyan na klase malog, tanda pa iniring Pasko di opisina. Kasta ka di, Papa? Wen, ket kumusta ka mat dito ayan damano mo? Okay mo't, Papa. Awan parikot. Tano adda, ang mga no sa anak akaraman kadagiti agturpos inton bigat. Sa bagay, katanya nga iti plano kalpasan ti graduation mo. Makigiddan kanto ka din kanyak nga agsubli di bagyo. Saan siguro, Papa? Adda nga minan dagiti nagaplayak ditoy, sakbay pay nga agturpusak. Kaya't ko nga orayon ti resulta ti panag-apply ko. Nasaya at nga rod no kasta. Marisa, anak, pasensya ka no iningitan ka idagad-adal ka pa'y langit yung bagyo. Kano apa anas ka na pinilit ka iding ag-transfer dito Pangasinan. Papa, nalpasan day jay. Saan tayo kumanapagsaritaan pay? Sa bagay, husto ka anak. Di importante ita kat nakaturpos ka. Nabayag mo tanyagam amuta, Marisa. Nabayag mo tanti panagayat ng dardarirag ko kon ka. Luis, Napanagnagak mo't siguron kan ka ti kinapudnok. Kastamot tanti kinadalos ti panagayat ko kon ka. apay Luis, nauma ka ka din nagdatdaton kanyak? Ni, sana? Sanak to ama uma apulos. Ngamin, napudno ti panagayat ko kon ka. Kunak no nauma kan, takas la isidsidir mo ngaminan kanyak ti panagayat mo. Ni, sana? Kahit ko la kumaamaamuan, nadamot la kay mo dingak di tapusom. No, adamot la namnamak para iti nasamit awen mo. Madama ko man, nakita wano, naamuam ka din, nga ada sa bali alalaki ang nakikuyuga? Malaksid kan ka? Awan. Siyak lang mo taamok apakikoy-kuyugam. Manipod mo sukunan kay ti trabaho, agore ka. Agore ka, Marisa. Apay pagurayan na. Ti kayat ka di asawon ti imbagam kat ay ayatan nakmat. Si Kaman, noon niya ti pagawatam. Ay ayatan nakmat. Kasta ti maawatak, Marisa. Husto ak ka di? Tatalaga akayat na nga ibalikas ko. Rumbang lang mat Tanasamsamit adenggan na ang taot amis mo iti bibig mo. Alaman laangan. Aklo na kunti panagayat mo, Luis. Ay ayatan ka man. Mercedes, apay adi ka matagtagari. Lauro. Ano ka din ti mapaspasamak kan ka. Ibagam kanyak. Awan mat, Lauro. Kaslang amin jak pa'y lapat dyan. Ti anya. Manipod pinag-transfer mo ide di Pangasinan ni Marisa, ide agad-adal pa'y laeng. Nabayag asaan ta nakadun na. Mercedes. Tay di nagturpos, nakastrak mo tan adagos iti trabaho ijay.
Sana pulo sa naikan iti gundaway ang nagawid iti bagyo. Ita, datan ti mapan iti Pangasinan, tapno atendaran ta ti panagkalay sana. Mercedes, saan arumba nga pagladingitam ti may papan iti dayta? Sa anak mo't amaladingitan, Lauro. Pampanunutak laeng. Kasla nagbayag a panawen asaan ta nakaden na ni Marisa. Talaga kasta. Pasensya ka no, kinasapulan nga impan ko ije Pangasinan ti anak ta. Inliklik ko lang iti posible apan nakaalilaw na kadag iti makakanigid a grupo. Lauro, Tano na alilaw da di ni Marisa. Ang mga nusan lang arudan ang naggraduar na isagmak pa yan. So asapay la ko matamaawatan nak. Kasayaatan asaan ta nakaden na itinabayag a panawen basta nagbalin anabaliki. Ngam tinakadin nata nga agpayso ngam na isagmakmat. sawagay mo't kit di Kat kasapulan na ginanatan Mercedes, tani, adalam man tirabe. Masapat apay asumalog iti Pangasinan inton bigat para iti panagkalaysan ni Marisa. Marisa, maragsakan ka lakit dito ipadamag ko kon ka. Oh, apay Luis, anya dayta? Napromote kiti trabaho. Agbalin ako na manager ti may sa branch ti kumpanyami. Kat mayakarak iti bagyo. Agpay so, Luis? Wen, isa umasapol ka sarita kay tinalapat. Tas sikat apektado iti promotion ko. Ha? Apay asyak ti apektado ako nam, Luis. Sa anak namin ni Oman nugot ang mayakar iti bagyo. Asaan kayo akakuyog nga agiina? Ha? Isakit daw kumakan kang agikat ka niti trabahom. Na ikuyog kayong agiina iti bagyo. Ijay tayo nga agnaed. Luis? Oh, di mo kadikayat, Marisa? Saan man? Kayat ko, Luis. Iso nga umanugot akiti planom. Kan may sa, napipaijay taadda balay mi. Saan tayon nga agabang akas dito'y Pangasinan. Makadan na pa yan damamakan papa, dagiti apu ko da. Agyaman akta umanugot ka, Marisa. Apay ket di na saan. Sikat ti lalaki, ti adigi ti pagtaangan. Rumbang laang apasako pakkan ka. Iso nga inton bigat matlaang, ag-file akon iti resignation ko iti trabaho. Tapno maisimpa tayon ti panagakar tayo ijay bagyo. Iti pan nakaiyakar iti trabaho ti asawak diti syudad ti Bagyo manang Emmy, nagikatakmatan iti trabaho
tapno makasurot kami nga agiina. Dua idin ti anak mi ka ni Luis. Iti pa nagsublik iti syudad ti Baguio. Jakman amo takella at mo't ang nagsubli ti amin alagip ti napalabas, idi agad adalak paylaeng. Kang ronaan na, kalaat ang nagsubli iti lagip ko ni Chester. Kadagidi agundaway manang, kasla da bilag ajak malabanan, anang iduron kanyak, tapno sa pulak iti social media dagiti sigod akabad dungalak. Katikang runaan arantak manang, agsaludsod maipapan ken ni Chester. Ay na, friend! Nabayaga panahon tinaglabas. Wow! Beautiful kalata. Kasta nakarkaro pa kita pimintas kan ano labsan tag sarita. Si kakat di mat friend. Aging ka di ita kat bolbolaan naklata. Oy, saan I'm telling the truth. Nothing but the truth. So help me God. Saan ka talaga nagbaliw, friend? Comedian ka latang aging gaita. Of course. O, anya ngay, kumusta ka? Kastoy, kas makita mat kas kan ka, pimintasak mat, saan ka di? Madlaw nga rod. Nagkinis ti kudil mo, friend. Aha. Madlaw ang matartaripato ang naimbag. Ay, talaga, friend. Saan ko abaybayan ti kudil ko, tadyaket ang madadaal. Sayang ti ginastos ko nagpapapintas anya. O, kasi ka, kumusta mo ti biyag tinaasawaan? Okay, Matt. Doon ti anak mi ka ni Luis. Friend. Ni Chester. Ha? Anya ti madamag kan kwa na. Ala! Ni Prince Charming pala ang tilaglagipam. E din to taad na lang nga rodan ari iti biyag mo. Kan adda pa yung bunga ti ayan-ayat yo. Si Kamat. Parag damdamag aklaan. Oh, etchos. Nga mala. Sige. Kangay ko nang magdamdamag kalaeng. Ibagak nga rod na niya ti amok. Anya tayo ta, friend? Ay na, friend. Sana nagkaturpos ni Chester. Ha? Apay. Anya tinapasamak? Diyak mo. Awan ti makaam mo, Marisa. Ngamin, kalat-lata na nagpukaw. Anya? Ne. Apay anak pukaw. Sa dino tinapanan na. Adagayam chat kanyak tinagayam ko iti social media kabagyan ni Chester. Basa ak ti message na. Okay. Addan asawa ni Chester. Naadaan dapay iti dua nga anak. Agpada a babae. Isuna laeng tagpatinggalaeng andita ti amok. Ngamin. Kala at matan apimanaw ti asawa kan anak na ngam saan da kadwa ni Chester. Ni, apay nga tangay. Sa dino tinapanan ti agiinan ni Chester. Apay asaan da akakuyog ni Chester apimanaw. Marisa. Apa, di ka pala maturog at hanapin. Maturog ako ti Luis. Rineplayak lang ti chat ti kabatch ko idi. Kastaya. Langarodan kat ni adalo mong tirabi. Bakit? Di ka una agpuypuyat ta makapadakas kan ka.
Kan masapa ka pa yung agring inton bigat. Dasarak na kita anak ta. Sana yan. Juan Luis, maturog akon. Di kagdanag. Alang nga rodan. Maturog ak matan. Inton bigaton at kachat ko manon ti kabagyan ni Chester. Amang ano pagatapan nak pa'y ti asawak. Diyak kaya't apagduado anak ni Luis. Kasta, saan kan gagsapol iti trabahom dito'y Bagyo, Marisa? Saanan, mama? Kaya't ni Luis ngay pamaysak nga si kasundag iti anak mi. Kan maysa, kabailan na kami kano matabiagan. Sa bagay, napintas mo ti trabaho ti asawam, anak ko. Napag-asatan mo't, mama. Dandani iso nga rod amin ang ti makakaamo iti gastos ni ti balay. Di na kami butan kaya't apaggastusan kan ni Papangyo. Mama, nagasat ka ni Luis, Marisa. Nakasingsingpet kan responsable nga asawa. ba nagapagyamanak matunay, mama? Ayan ni Papa? Ada na patag nga inasikaso na. Diyak ka mo doon nga oras nga agawid. Kasta ka di. Mama, masapa ka rumor ita. Dumagasak pa nga min iji parlor ti gayam ko. Sakto mapan iti pagadalan dagiti apo ko yo. Sikati baka mo, Marisa. Aganad ka, anak ko. Naimbag ta din magas ka dito ay Marisa. Ada chikak, friend. Anya day ta, friend? Kasla napatag, Talaga napatag. Kat mamati ak nga interesado ka iti dito at chika. Anya nga min day ta. Ada na amo kadamag may papan ko ni Chester. Ha? Anya tinamo, may papankan ko na. Ay na, friend. Confirmed. Talaga gaya man nagbalin anaan-anay akamang ti makakanigid a grupo ni Chester. Anya? Uwan ka no. Mapagtalkan di source ko, isa ang mamati ak nga agpaiso tindano na kanyak. Hanggang tinakaladladingit, friend. Ay. Anya, friend? Ibagam kanyak. Nairaman ka no katagiti napaltugan iti enkwentro ang napasamak iti kalingga. Iti nagbaitan ti tropa ti gobyerno kandag iti makakanigid a grupo. Anya? Tay tatag pa iso. Iso na laeng tadyakon na kumpirma no nalasatan na wano saan ti pan nakapaltog na. Diyos ko. Naklaatak iti dayta na amwak ang napasamak ka ni Chester manang Emmy. Diyak amo no anya tisimkan ariknak iti daydi akan ito. Amok adag iti laang kabagyan ni Chester ti makaigbaga no nakalasat ni Chester iti napasamak kan kuana wenno saan. Nupay kasta, diyakon ginandat nga amuan pay. Tano panunutan anaimbag, anya pay lako maagapo. Jakman mo't maawatan ti bagik manang. Taapay anasken pay laeng ako mikumag ti bagik nga agkalap iti impormasyon maipapan ka ni Chester kat adda nga ruden pamilyak.
Idila na amiris ko manang, pudno ti amin nga imbaga kanyak ni Papa. Awan na sayaat nga itden ti panakikapeng iti makakanigid a grupo, tadadaulan na laeng ti masakbayan. Mabalin nga irugida ti agrecruit iti simple laeng arali dagiti estudyante kontra iti pagadalanda wenno anya pay awagas. Kalpasan na, di mo gaya man mapupuutan ana brainwash da kan. Aging gaadisnudo kan tumeten a makikapeng kadakwada. Gapoy ti dayta nakarkaron a nagbalinak a curious maipapan iti operasyon da. Kat nagsirara kak akagiddan tinaingat apanang bantay ko iti duwang anak mi ken ni Luis. Tapno saan damat ama alilaw manang. Di tamat laang anakitak ti Facebook page ni Miss Arian Jane Ramos. Kat dayawag ti kinaturad na amang ibulbulgar kadagiti ammuna, maipapan kadagiti makakanigid a grupo. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Marisa. Marisa, pagayam ko, nulabsan ti agsarita, dandani kagayaman idi kabambanwagam. Ti pagimbagan na laeng, ada iti serbisyo ti amam, kat saan ama ilimod kan kuana ti estilo ti panangalilaw dagiti makakanigid a grupo, iso nga inaramid na adagos ti rumbeng. Tano di nakakumain niya dayo idi, nalabit ang nagbaligi damat ang nangalilaw kan ka. Nasaya at ti ar-aramidam ang naingat a panagbantay kadagiti anak mo. Tapno makasigurado kayo nga agasawa, asaan danto ang maalilaw, akas iti dadduma. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Akaloy at taga Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. May saakmat a subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel. Magusto ak unay dagiti maipatpatangatang apadas ti biag dagiti dumdumngag, OFW man wenno saan. Naawis mo tiriknak anang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngag. Ilingad na klangan manang itinagan Akaloy at taga Nueva Ecija. Nalabit nga addan kaarni to'y inak isalaysay. Ngamsapay lakuma tamapili la tama idrama. Tamamati ak nga damat sa bali nga anggulo daytoy, asigurado ang magustuhan dagiti dumdumngeg. Nakaturpo sa kiti kolehyo manang, gamgaputan narigat ti agbirok iti trabaho. Awan pa kainaigan ti nailepas ko a kurso ti trabaho amas masterka. No daduma nang runa noon trabaho, social media ti pagpalpalabasa iti oras, kat adu ti maamamok babaan iti daytoy. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Sigurado ka din iti desisyon mo, makisinarak iti personal iti nobya maanam-amom lang iti Facebook anak ko. Wananang, panawanan tap nagkita kami niti personal. Awan mo't siguro ti pakababalawak. Tawan mo't hindi madlukon kwa na may papaniti kinataok. Kaya niti kinabayag mo't nagdatdaton nakinkwana. Inaklon nanti panagayat ko. Sa bagay, nasayaat mo't no agsarak kayo. Tapno ad-adapay ama-amamuyo ti tunggal maysa. Pudno day tananang. Agam di mo't inauna ka ngam isaw. Adayong samot ti baot ti idadyaw. Awan mo't siguro parikot may papaniti day tananang. Amo kay ayatan nak ni Rio. Kat kastak mo't kankwana. Malakat sa isaya atam nga ruda anak ko. Tapno mayam amumutan kanyak tinobyam. Wananang, kat mamatiak ang magustuhan nyo ni Rio.
Medyo maladawak nga gawid intong rabi Adapay ngamin papanak. Sa dinaw, anak ko. Agkita kami iti personal ka ni Kaloy, tatang. Ti ibagbaga makaayan-ayat mo? Wan tatang. Mas dawak mo't ngamin kan kariyo. Di mo pa'y nakitkita iti personal da dya akaloy. Iti lang cellphone di pagsarsaritaan nyo. Nung inaklon mo, ti panagayat na. Tatang, awan mo siguro ti parikot may papaniti dayta. Awan mo tinlimod na kanyak may papaniti kinatao na. Kan mariknak mo talaga na saya at atao ni Kaloy. Ay, palaan no day tati kunam. Ngam aganad ka anak. Ado dagiti manangal lilaw ita panawan. Sigurado mati Kaloy ang sinarak mo kat iso ti kayan ayat mo. Di kay agdanag tatang, takanayon kami nga ag video call. Iso akabisado kung tilangan ni Kaloy. Ala, tadi kamot mabalin nga inakuman. Tadaan kan ito umno nga edad. Ngam tay bilin ko, Rio. Aganad ka akanayon. Sigurado ka ni Rion dayta sumungad. Isong agpayson. Kaloy? Si Kakadi? When Rio, agtugaw ka. Agyamanak? Kamaudyanan na. Nagkita tamot langan iti personal. Pasensya kan ta, dayo nga min ti lugar nga yan ti trabaho kiti. Isong ay talaga nga nagkita ta. Maawatak. Talaga nagpindas ka Rio. Nang runa pa yan iti personal. Katagyaman ak unay, tainaklon mo ti panagayat ko. Amok namin anasaya at kaatao. Oray saan tapay ang nagkita iti personal. Kumusta? Okay lang. Nag-resign ako ni Sigod na trabaho. Isong nga dakitan dito yung lugar tayo. Sige ngay, kumusta mo ti trabaho? Okay, Matt. Medyo narigat lang ti trabaho ti accountant. Sa dinaro doon ti pagtrabahoam ita. Nakastre ka sales representative. Isa barbaro man ti trabaho kita. Kaya riyan namang rugrugiak. Nasaya at marod no kasta. Kat maragsakan naktadakan ditoy. Saanan nga iti video call lang ti pagsarsaritaan ta. Wen Rio, kat ikarik, aramidak ti amin, tapno maipariknak ti kinapudno ti panagayat ko kun ka. Kumusta nga di pa nagsarak yu iti kaayan-ayat mo, Rio? Okay, matatang. Panagrik-nak kat saan laang nga ita ti panagkita mi iti personal. Kat, nasingpat ka di matlaang da siya akaloy. Wan tatang. Nag-resign iti sigod at trabaho na. Kat dito yan lugar tayo agtrabaho. No kasta, mangrugrugi manan iti baro at trabaho na? Manot tayo ti tawan da siya akaloy? 35 tatang. Ne, adayo gayam ti ba't ti edad yo? Sangapulo atawan. Awan iti edad tinapod na panagayat tatang. Kan saan amadlaw, taubing pa'y tilangana. Kahit kano nga rod nga umay diti balay, tapno maamamok matan. Iyam-am muna kanupay kanina nang natatang. Kalpasan na, iyam-amok tumutan kada kayo. Sige man nga rod. Tapno makilatis ko anay imbag tinobyo. Tatikayat ko, kat daytay talaga amay karikan ka, Rio.
Naragsakan ak unay, idi nagkita kami matlaangan ka ni Rio iti personal man ng Emmy. Nakarkaro manan anariknak nga ay ayat at unay, idi nagkita kamin. Awan mo't ket di ti inlimad mi iti tunggal maysa, idi iti cellphone laeng ti ayan ti komunikasyon mi. Isu nga awan ti nagbalin a problema iti panagkita min iti personal. Maisa nga accountant ni Rio manang isa o medyo adda amak ko iti panakisangok to iti amana. Tauray nakaturpusak iti kolehyo, awan pa'y naipundar ko, gapo iti sabasabali at trabaho anastrakak. Ken mas natataenganak ngem ni Rio iti 10 at awan. Ado ti sumsumrek iti panunot ko, sakbay nga iyam amunak iti amana. Ngam ingkar kararag ko asapay ko ma, tamaaklon nak ti amana. Inyam amok nga rod ni Rio iti inak, manang Emmy. Maragsa na, tanagkita tamatlaangan balasang ko. Kasta akmat, nana. Sapay ko ma, maikarit ti anak ko ken ka, Rio. Damag ko napintas ka no ti trabaho ko na ni Kaloy. May saka ka no nga accountant. Uwan, nana. Ay na, amang ano saan mo't maikarikan ka ti anak ko balasang ko. Nakababae ni iti pabilyayo. Awan problema iti dayta, nana. Tinapatag, napudno ti panagayat may iti tunggal maysa. Kan patsak nga agbalintumat anabaligi ni Kaloy. Ikarkararag ko ba't dayta balasang ko. Kat amo ka mas inspirado man itan nga agtrabaho ni Kaloy. Tadakan amang igiyakan kwa na. Di kay agdanag, nana. Siyak ti makaammo ken ni Kaloy. Tatang, iso ni Kaloy, tinobyo. Naimbag arabi iyo, tata. Si kagayam ni Kaloy nga ibagbaga ti anak ko. Madlaw at talaga natataengan ka ngam ni Rio. Manutayan ti baet ti dadyo. 10, tata. Anya mo ti trabahom. Kananya kurso ti nairing pas mo. Mas kum tinalpas ko, tata. Nga magtrabaho kita ka sales representative iti may sa kumpanya. Nay, kasano ka ngaya nagbalin na sales representative no mas kumgayam tinaiturpos mo? Marigatan namin nga agsapol iti trabaho may naigi tinaiturpos ko kurso, tata. Isa ako nak, nga mga noad na saysayat a master kakatrabaho. Kung na kanyak ni Rio anobyo nakakanon, sigurado ka? Amay paayam to itinasaya at amasakbayan ti anak ko no bilang da kayon to ti agkagasat. Tatang. May bayan naklaang Rio. Nasaysayatan nga itapay laeng tanasapapay. Amunan ti kayat ko abiyag para ken ka. Amumat siguro ang may isang accountant to anak ko. Ken ubing nga amang nga mitisika. Amok na ita, tata. Isu nga aginggat na sapapay. Rumbang lang nga amumunti aramidam. Tapno may karika ita anak ko. Tatang, agawid na ni Kaloy. Intulod na klaang. Sige, aganad ka. Amo kakabala masalwadan ti bagim talakay kan. Uwan, tata. Oo, sige. Agpakadak nga rudan. Adios.
Nagsakayat ni tatang mo aparakan ka. Saan mo siguro, Kaloy? Madlaw iti pan nakisarita na kanya kidarabi eh. Inlimod tala ko man kankwana ti relasyon ta. Ha? Ay, sana mabalin ah. Diyak mo to manugot, Rio. Masapula saan ta nga agulbot ka ni tatang mo. Ngam, jak mo't magustuhan ti trato na kan ka. Rio, maawatak ni tatang mo. Oray no siyak mo tada iti sitwasyon na. Agamakak mo siguro. No maamuak nga awan pa'y naturong taagbalin na nobyo ti kakaiso ng anak ko. Saan mo ko maatagibas si ti bagim, Kaloy? Okay lang, Rio. Maawatak ko nakmat. Sana bale, panagnagak ka ni tatang mo, akabailan ka nga ipaayan itinapinta sa panagbiag. Agyaman na, Kaloy. Amok nga adayo ti maturong mo. Kat maragpat mo ti kalkali kagumam iti biyag. Katamom, nakarkaro anay kanak iti kirad ita amang pasayat iti biyag ko. Tapno mapanagnagak iti amam, nga adda ka iti natalgad akasasaad iti danak. Agyaman akmanan, Kaloy. Siyak tirumbang nagyaman ken kariyo. Tauray no kastuyak laeng, nga awan pa'y natunoy ko iti biyag. Inayat nak. Kat di kag dalag, aramidak ti amin para kan ka. Kaloy anak, itay payamat madlaw ko kas na nakaununag ti pampanunutam. Okay ak lang, nanang. Inana, Kaloy, amok no da parikot mo. Maladingitan ak lang amin. Tunggal malagip ko ti trato kanyak tama ni Rio, nanang. Ha? Apay, anak ko. Saan mat nga minamailibak nga adayo ti bawat ti edad mo ka ni Rio? Kan maysa, ada na talga da trabaho na. Tamay sakit nga rod ni accountant. Idinto ta siyak. Arig nakas lamang rugrugi ak man nagtrabaho. Apay, anak ko. Tagibasitan na kaon ay jay ama ni Rio. Jakmat mababalaw, nanang. Tagmay may isang anak ni Rio. Siyempre, kaya't na masigurado ang may paayak itinasaya at abiyag ni Rio, no bilang kaya't minton tagsimpa. Kat, anyang arun ti planom ita, anak ko. Nakarkaro pa nga igawid ko tagtrabaho, nanang. Tapnong umato ti posisyon ko. Tapno may pakita kiti ama ni Rio, akabaila kabiyagan ta anak na. Mayat day ta akapanunutam, anak ko. Kat aramidem nga inspirasyon ti kas di atrato ti amanaken ka, tapno saysaya atam pa'y ti biyag mo. Nakasaysaya at kaatao, anak ko. Kaputa pinadakkel da ka na saya ta tao, nanang. Kat panaknakakday ta iti ama ni Rio. Uray no sabali ti tenor ti panakisarita kanyak ti ama ni Rio, saan ang nagsakit tinakam ko man ng Emmy. Pinagbalin ko ket di a motivation day dyan na pasamak, tapno saysaya atak pa'y ti agtrabaho. Kat mapanagnakak iti ama ni Rio, akabailak nga ipaayan itinapintas a masakbayan ti anak na. Gaputa nagbalinkat nga rod akarit para kanyak ti jar ti ama ti nobyak, idinagamamu kami. Ad-addan nga inggaed ko ti nagtrabaho, tabarang no maikanak iti gundaway, kat maitaluak iti nangat nga to a posisyon iti kumpanya a pagpapaayak.
Tirigat na laang manang, gapo tamakumikumak iti trabaho, naapektaran mo ti relasyon mi kan ni Rio, agsipod taman manu kami idin, nga agsara. Nasapakan sa asimang petita anak ko. Saan ka nag-overtime akas itisigod nga aramidam? Adang amin napintas nga ipadamag ko kada kayo, nanang. Ha? Anya day ta anak ko? Nakaragragsak ka man. Nanang, naipromote kiti trabaho. Supervisor kitan. Anya? Ay nagsayatan ngay anak ko. Ay na, nagbuo nga mutla amin na nagrigrigatam. Agasam ta kanayon ka nga ag-overtime. Dandani awan pa'y oras mo para itibagim. Nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Ngamin, kasi tanakunayo, nagbungan ti amin na sakripisyok, nanang. Ita, adan may panakal ko itama ni Rio. Saan na napanunutan at yak kabailan nga ipaayan iti nasayata panagbiag ti anak na. Bilibak nga rod kan ka anak ko. Saan ka pulos anaupay itinaramid kan ka ti ama tinubyam? Inaramid mo pa ikit ni day nga inspirasyon tapno agbaligi ka iti panagtrabahom. Ay ayatek nga minunay ni Rio, nanang. Amangan nga maupay mo't kanyak akas itama na. Saan ba't siguro anak ko? Takas makita ka talaga mo't nga ay ayatan na ka ni Rio. Sa bagay, puno day tananang. Taisupay ti may saan ang patpatib ka rin ti pakinakam ko, tapno saan nakasumuko. Ti panagayat na kanyak tinagsamakadak, nanang. Nasaya at day nga inaramid mo anak ko. Kat ita, nagbaligi kan. Saan la day tananang? Iti kanito amayat ti performance ko iti baro at trabaho. Dakal tinamnamak amay promotak iti nangat nga to pa'y aposisyon. Angam di ka matunay anak ko. Amang ano mabaybay amot na itasalun at mo. Kan kang runaan na. Amang ano mabaybay amot ni Rio akaayan ayat mo. Puno day tangay bagayo, nanang. Taga po iti gagar ko amay promote. Talaga anaawan na iti oras ka ni Rio. Katsapay la ko matamawatan nak. Itata nagunod mo ti tartari gagayam. Bumawi ka ka ni Rio anak ko. Tapno awan to ti pagbabauyam iti udi na. Wan, nanang. Talaga akasta ti aramidak. Kapali iwag kadagiti naglabas nga aldaw. Saan matan nga umumay dito balay ni Kaloy, Rio? Makumikom ngamin iti trabaho na, tatang. Nga tang? Ang mga nodamot sa bali napakakumkumikuman na. Ha? Ay, agbalaw kan, Rio. Ang mga nodan sa bali nga raramidan Genobio. Adayo ang mapasamak day tatang. Napudno kanyak ni Kaloy. Talaga nga ikagkagumaan na ti agtrab-trabaho. Tapno mapanagnakan na kada kayo, asa anak ka nagbidot anangaklon kan kwa na. Wala, tapay nga yan nagbita na upay. Subsubukak lang, kasla nagbit matasim mo ko. Nagbidot kayo, tatang. Kanayon kami nga agsarita ka ni Kaloy. Iso na laang ta talaga abisi iti trabaho na. Iso aman manu kami ang makarwar. Masapay la ko mga rutag pa iso day tangay bagbagam, Rio. Tawan ti sabali akal-kali kagumak, no di ti sumaya ti panagbiag mo. Nang runa no makiasawa kanton. Ti kayat ko, di kabalan na kaabiyagan, kastamod dagitag balintungan anak yo. Day talaang ti tarigagay ko, anak.
Kailiw ka una yan. Nabayag ka saan ta nagkita. Wan nga rod, busy ka mat ngamin una iti trabaho. Pasensya ka na. Nga mamom, nagbungan ti amin na sakripisyo ta adwa. Asaan na nagkit-kita. Gaputa makumiko makuna iti trabaho. Anya ti kayat masawan Kaloy? Na-promote ako na Rio. Naingaton ti posisyon ko iti kumpanya pagpapaayak. Agpaiso? Ay na, maragsakan ako unay Kaloy. Para iti masakbayan ta amin nga aramida Creo. Ita, kabaila ko na panagnikan ni tamam. Akabailan ka nga ipaayan iti nasayata pa nagbiag. Agraman da kita agbalintongan nakta. Pasensyakan ka ni tatang ko ha, Kaloy. Amok mo't day ta. Amok ang nagagat ka. Kan adaara paap mo iti biyag. Katagyaman ako unay kan ka. Anya ti pagyamanam kanyak. Gaputa saan ka naupay ti kas di atrato kan ka ni tatang. Nasabali laang. Amang ano in-break na kon. Saan to ang mapasamak day tariyo? Ay ayatan ka unay-unay. Kat kabailak a panagnikan day ta iti amam. Ay ayatan ka mo't unay-unay Kaloy. Kat amok nga agbalin to ang naragsak. Tibuklan ta a pamilya. Tata, kaya't da ka na makasarita ko na ni Rio. Well, Kaloy, umuna iti amin. Kaya't ko kumatagkid daw iti pamakawan, gapo iti impakpakitakan ka iti kalabas. Awan parikot iti day tata. Maawatan kayo. Yam amak ko ngamin ti anak ko ani Rio. Amumot niya agmaymay sa nga anak mi iti day dinagawan nga asawak ni Rio. Kat inkarik iti day di inana, ajak to pulos baybayan. Tata, Kaya't ko lang ti makasigurado ang nasaya at ti pagbanagan ti anak ko, iti sidong ti agbalin nga asawa na. Ang gamita, makitkitak mo't anaragsakan ka ni Rio. Kat naamiris ko abidot gayam ti panangipapan ko kan kaide. agyaman ak tata. Aramidak ti amin para ka ni Rio. Maawatak no apayakas ti trato yu kanya kiti kalabas. Ngamin, inkabil ko ti bagi kiti sitwasyon nyo. Ket oray no siyak bilang tada iti sitwasyon nyo. Talaga siguradwag mo tanasaya ti pagbanagan ti anak ko. Nang rona ket kas kanyak ti nobyo na, anatataengan lang arudan, awan pa'y naturong na iti biyag. Isong ay naramid kumot ti amin, tapno mapanagnikak kada kayo ang nagbidot kayo iti panangipapan kanyak. Bilibakkan ka Kaloy. Katamok nga agbalin kanto anasaya ta padre di pamilya. Taripatwom to kumana imbag ti anak ko. Ikarit na itatata. Kanjak to pulos paldaangan ti anak yo. Agyaman na Kaloy. May saka anatak ng abaro. Katamo ka saan to apulos nga agbaliw ti panagayat mo ita anak ko. Katita pa'y laeng. Yat nagkon ti bendisyon ko no plano yun ton ti agkalaysa. Agyaman ak unay tata. Agyaman ak. Iti day di apan nakisarita kanyak ti ama ti nobyak manang Emmy, nariknak ti naimpuswan apan nagkid daw na iti pamakawan. Gaputawan mo't anyaman na kanyak ti nagbalin at rato na iti kalabas, nalakalangarod ti panangisawang ko, alipatan min ti amin. Nalaos ti panagyaman ko iti namarswamanang, taamok nga iti likodan ti baligik, tinartarabay nak. Ket ita, matintinungan ti panagkalaysami iti kaayan ayat ko.
Palagip ka dagiti padak ana esem nga agdengeg iti programa tayo. Saan nga idawdawat ngem no bilang mapadasan nyo ti kas iti nagdalanak, di kay kumamaupay no di ket pagbalinan nyo nga inspirasyon ti anyaman a negatibo a dumteng iti biagyo. Tamamati ak nga ad-adda amatunuyo ti arapaap wenno kalkalikaguman nyo iti biag no agtalinaed kayo a positibo. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Kaloy. Pagayam ko a Kaloy, amok a nakaitad inspirasyon kadagiti dumdumngeg ti pakasaritaam. Adu ti kastoy a mapaspasamak apanggapuan pay ti pan nakaperdi ti biag dagiti masaknan. Pudno unay ti kunam nga aramidan da ko mga inspirasyon ti anyaman nga ublag a mapasaranda. Taday ta timang patibker kadakwada tapno maipakita da iti sabali a tao akabailan da aton uyan dagiti arapaap da iti biag babaan iti panagsalukag da. Kablaawan kayo iti umadanin akalay sayo ken ni Rio anobyam pagayam ko. Ket namnamaek anaragsakto ti buklen nyo a pamilya. Mangipanagnag ti kinasayaat ken kinamanagsalukag mo a tao. Alakastan pagayam ko katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugo iti dana ti biag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Belen at taga Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad na klaangan manang itinagan a Belen at taga Ilocos Sur. May saakmat a subscriber ti YouTube channel yo. Tati panagdengdengag ko kadagiti padas a maidram-drama, tinagserbin aliw-liwak, uray madama ti trabaho, idi addaak paylaeng, ijay balasiw taaw. May saakmat asigod nga OFW manang, iso ang makarelate kadagiti padas, dagiti agpapaay iti balasiw taaw, ang maipatpatangatang diti programa yo. Amok tirigat da, ket adda pa kainaigan dayta, iti inak isalaysay kada kayo, anam na maek ang mapagasatan mat ang maidrama. Tamamati ak, ang makaibati daytoy itinapatag nga adal para kadagiti dumdumngeg, kastamoten kadagiti na ikamang. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nanang, agluwasa ko ninton bigat ama pa ni Manila. Inton bigat ti sangpot ni Belen. Inaksab to ni airport. Ay, talaga gayam amatuloy nga agbakasyon tinubyam anam-amom laang iti Facebook. Wan nanang, nalpas nga minon ti kontrata na isong agawid pa ilaan. Kat, saanan nga agsublay? Ay di pa isayang no saanan nga agsublay di abroad. Agabroad mo't lang nanang. Ngam saanan ang nag-renew iti sigod nga amo na. Ag-apply ka no lang iti sa Bali. Ay kat nasaya at mat no kasta. Anya nga iti aramidan na ditoy, kat nagrigat ti agsapol ti trabaho ditoy. No, agabroad, siguradon ti trabaho na. Isumot ti kunana nanang. Agsubli ka no. Ay kat si Kangay, awan plano mga agabroad. At nanang, tapno daras kami ang makaurnong. Apag isunto, nagkasar kami. Kat, day talaang ti iyornongam. Siyempre nanang, kaya't ko taga-abroad tapno matulungan kayo ko ni tatang. Tasyakit nga ron taday ti poderyo. Ay nasaya at mo't ano kasta. Si katiburidag iso arumbang lang adito'y kang agnaad. Ay nasaya at mo't ano kasta ti plano tapno guminawa mo't basit ti biyag tayo.
Amumot a pamilya doon dagiti kakabsat baw. Iso asi kalatan tinamnamaan may kanitatang baw. Di kaya agdanag nanang. Dumtang tumot lang day tangal daw. Kasta, sumangpot at talagang tinubian ni Rodel. Huwag ka now. Iso nga roda na sapa nagluwas na pa ni Manila tama pa na sa batan. Nasaya at mo't nga roda tapno makita tamutan iti personal ti agbalinto a manugang ta. Apay, sigurado ka nga ison ti maasawa di anak mau. Kat anya pa'y ngay. Nabayag mo't nga agayan ayat da. Aw, di papanan na ngay no din to kasta. Masapol nga maamun na pa'y anaimbag day di babae. Sapay iti Facebook laang tinagamamuan da. Kauray man ta naginayat damay. Kung makita ka seryoso di anak mo iti nobya na. Sa bagay, ang trabaho mo ti di abroad. Iso asigurado asaan to marigatan di anak mo. Nukas pangarigan agasawa dan taon. Punot ako na Albina. Iso nga orayin ta nga umay ipasyar ni Rodel tinubya na tapno amutamatan. Kumusta ti biyahe, Belen? Okay, Matrodel. Pasensya kan ata na istorbo ka pa eh. Si kamot ang tinangsukon kanya. Rombang lang tap na kita tamutan iti personal. Pasing nga iti video call lang ti pagsarsaritaan ta. Wan nga, Rod. Naimbag man ta pinalubusan da kay di balayo. Imbaga ka sumangpot ka. Kan kaya't da kamutin na mamam mo dananang gantatang ko. Uray sakmat. Kaya't kumata makita dagiti dadakkel mo. Nga mabalin ka di nga agdiretso tapay lang iti lugar mi. Belen, saan nga taan nakababain no kadwanak na agawid iti lugar yo? Saan? Amudan asumangpot ta adwa. Kat magagaran damot a makakita kan ka. Kasta ka di? Okay nga rod. Takalpasan na, mapantan tumot iti balay mi. Tapno mayamamukan kadagiti dadakkel ko. Day talagayam. O sige, kasta lang arudan ti aramidan ta. Agtalinad tala ang iti lugar mi iti sumagmamanong aldaw. Kalpasan na, mapantanton iti lugar yo. Okay, awan di parikot iti data. Alang nga rod, pumanaw tan dito airport. Apay ngay, di mo't la sumangpatan di anak mau. Di mo't ko naman nagpakada nga agdiretso da iti lugar tinubya na. Wan angam sumagmamanon nga aldaw tinapalabas, awan damot taon. Ay na, abangan no napikot mo't tan di anak mau. Unay kan abakbaketan. Apay, nasken ay apikutan di nubya na kat isuda lang nga rodan. Ay, anya tamom ngay, katawan ka mo't ijay. Ay, unay kan aya Albina. Agpakadamot dagijay kat no kayat dan ti agkalaysa. Agabrod pa'y ani Rodel, sakbay ang mga asawa. Agabrod ko na. Wan, day tati ko nana, tapno maipayan na takanaw itinasaya at apanagbiag. Ay san abali ta agabrod mo't laang Genubia na. Katada kadakwadan ano, anya ti plano da. Ngamno kayat dan ti agsimpa. Mayatlat ka. Ay, sana babalan. Masapol nga agabrod pa'y ni Rodel.
Noobyok ni Rodelma ng Emmy. Nagamam mo kami iti social media, babaan iti may sa agayam ko iti Hong Kong. Ti panagbalin mi anasingad, nagtinag iti relasyon. Sinukon nakngarod ni Rodel iti airport, iti panagawid ko idi dito'y Pilipinas. Kat daydi ti damo a panagkita mi iti personal. Nagdiretso kami iti lugar mi, kat inyam amok ni Rodel kadagiti dadakkel ko, kastamoten kadagiti kakabagyak. Nasingpet ni Rodel manang, kat amok nga ison ti makatakunay-nay ko tong palbiag. Nagustuhan mo't dagiti dadakkel ko, iso nga awan ti nagbalin a problema. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, napan kami mo't iti lugar da, kat naamamok moten dagiti naganak na. Planok idi ti agsublipay iti balasiw taaw. Ngamga po iti masansan a panagkuykuyog mi idin iti kaayan-ayat ko. Adda ti banag asaanen analiklikan. Apay nga inawis nak dito'y Parque Belen. Adda nga min importante nga ibagakken ka, Rodel. Anya dayta? Rodel, adda parikot ta. Masikugak. Anya? Masikog ka? Agpaiso ka di? Ni, apay maragsakan ka. Kat parikot da ito adimtang. Belen, saan na parikot dayta? Blessing dayta. Di kag danag, tasaan ka talikodan. Ngam, kasanon ti plano kag agsubli niya balasiw taaw. Apay, napatpatag ka di dayta? Ngam ti agbalin tong anak ta? Kasaritak da nanang tagkasartan. Ngam, umanugot nga tadagiti dadakkel mo. Saan ka di nga damat plano mga agabroad? Makaam mo ditan. Tinapatag, makapagkalay sa ta sakbay amadlaw dayta tiyan mo. Umayak tumat makisarita kadagiti dadakkel mo. Sigurado ka, Rodel? Mga no ikasanak laang, gaputa masikuga kon. Belen, ay ayaten ka. Kat nakasagana ak ang mga langon iti dayaw mo. Anya, masikog ka, Belen? Nana. Wen nanang, masikog ni Belen. Isama sapol nga agkalay sa kami sakbay amadlaw ti tiyan na. Ay katanda ditan. Kanada kayo matan iti husto nga edad. No kayat yon ti agsimpa. Di sige, agkalay sa kayaw. Ay, aguray ka. Di pa ikat saan ka na makasubli ijay Hong Kong, Belen? Saan, Nana? Dito yaklata ka nun ko na ni Rodel. Saan nga minamabaling nga agabrod ni Belen no kastang agdadagsenan nanang? Kat, kasanod nga ijay planom nga agabrod si Karudel. Di pa ikat saanan ang matuloy. Aman nanang, agaplayak tumatlaang inton makapagpas ngayon ni Belen. Anya? Nasaya at ti kasta a plano yaw. Awan ti makita ka parikot iti dayta. Di kay tumot kami nagananad. Anya nga ita, di agpada kayaw asaan ang matuloy nga agabrod. Nanang, Ha? Saan abale Albina ata nang nagmumut sa imbaga ita ni Rodel. Agaplay tumot laeng kalpasan nga agpaskay ni Belen. Kun may sa, masapol ang makapagsimpada pa'y muta. Masapol nga agkalaysada.
tanalpasan ti kalay sayaw. Kaya't ko adito'y lata ti pagnaadan niyaw, Belen. Ha? Buridak nga anak me ni Rodel. Isa arumbang lang nga iso ti kadwami ditoy. Kababain samot nanang. Iso nga uray jay kamin lugar mi ngagnaad. Ay, saan? Dito'y kayo lata. Lalaki ti anak ko. Isa arumbang lang adito'y kayaw. Awan ti rumbang apagbain ng Belen. Ad-ada na kababain no ti anak ko ti iyawid mo ije lugar yaw. Sige nga Rod, no isuti ko na yun, nanang. Oray ka na yun to amapan kayo ang pasyar ka ni Rodel ije lugar yaw. Basta dito iti permanente apag naidan yaw. Kabula namon Belen, agpas ngay kanton. Wan nga Rod, no kaano adandanin rumor ti anak ta. Kasla nagbayag nga urayan ti panaglabas ti aldaw. Kasta talaga no da sagsagaam. Ay na, magagara na kun Belen. Ore da na ng kantatang. Excited na makakita iti apo ko da. Kanayon nga Rod adamagan ni nanang, no anya kano ti marikrik na. Nang runa no dakay ti trabahom. Ibagak kano adagos no agsakit ti tiyan ko. Tapno maitaray da kadagos si ospital. Una yun ni nanang. Sa bagay, di na ngamin na din na dagiti apo ko na kadagiti kakabsat ko. Tainyawid mat dagiti asawa da iti lugar da. Isumat lagayam adito'y data pinagnaad. Wan Belen, siya ka no ti lalaki. Isa rumbang lang asyak ti mangyawid kin ka. Saan kat asika ti mangyawid kanyak? Ayun gayam, apama na makapagpas ngay ka. Agaplayak mo iti trabaho para iti abroad. Tapno may sagananta iti masakbayan ni baby. Talaga adisidido kan nga agabroad? Siyempre Siyak mo ti mapan. Tas ikatagbati dito ang mga iwan ita anak ta. Di ka madanagan. Tadamot dana ng akad kadwayo kan ni baby no bilang makapanawak. Sige, no iso day tati kayat mo. Suportaran ka nga Rod. Belen, ada napintas ngay padamag ko kun ka. Anya dayta, kas na maragsakan ka unay Talaga nakapasakit ti interview ana nga iji agency ang nagaplayak. Ado kami anaala, mapaan kami agtrabaho iji Riyadh. Agpaiso? Win, isang ay saganam tabagim tayo di saan nga agbayag, agabrood akon. Ay na, maragsakan na Rodel. Malidayanak mo't tapanawan na kamin ka ni baby. Basta panunuto maparay ti pamilya ta da ito yung aramidak. Kan adamot dana ng akad kadwam. Rodel. Kan mabalin mo't amapan kayo agbakasyon iti lugaryo. Tapno madinaan mo't datatang kananang mo ti apo ko da. Talaga akas tanto ti mapasamak Rodel. Basta aganad ka iti papanam Wen Belen, di nakapagdanagan. Kabala kataripatun ti bagik. Ang trabaho ka na sayaat para kada kayo kan ni baby.
Damo pa'y laan na amok dagiti dadakkel ti asawak. Nadlaw kon ti sabali adyar ti ina ni Rodel, manang Emmy. Ngam gapot ay ayatek ni Rodel, kan awan mat parikot ko iti amana, jaklatan ingkan kano. Nang runa idinagsikugakon. Sabali manan idi tinamnam ti ina ni Rodel, ngam awanan tinaaramidan na idi ingkadeng mi ti agkalaysa. Kalpasan ti panagpasngay ko, nag-apply adagos ni Rodel iti agency tapno makatrabaho iti balasiw taaw, kat napagasatan met. Nalaos ti ragsak dagiti dadakkel na, nang runa ti katugangak a babae, tanatong palan ti arapaap da para kenkwana a maka-abroad. Kas pagayatan ni Rodel, nagtalinaed kami iti anak mi, iti sidong dagiti nakaikamangak. Nanang, nagatang ko amin na nakasapulan tayo dito balay. Adan abasto tayo iti sumagmamano nga aldaw. Apay, nagpauit man ti kwarta ni Rodel? Wan nanang, adamot papaitod na akwartayo kano kanitatang. Ay, kastaya. Ay wun gayam, adamot si mangput itay a delivery ditoy. Nakanagan mo't kan ka. Amang ano dagiti in-order ko online dagiti para ka ni baby, nanang. Ay nabilen, saan ka unay anagastos? Saan ka agatang-agatang iti kumpormila ditan? Panunutom mo't atirigat jay asawam iti abroad. Ha? Dagiti laang mo't importante tigat-gatangak, nanang. Kan para mo't ka ni baby dagiti daduma. Ay, agurnong ka, tapno adasang putan di asawa bakwarta. Mga nunalpas ton ti kontrata na, kat di ka pa'y nakaurnong man. Agur-urnong akmat, nanang. Dagiti mat na masapsapol ditoy, kan dagiti kasapulan ni baby tigat-gatangak. Palpalagipan ka laang, Belen. Diyak kayat ngawan to ti pagmamaayan ti panagsakripisyo ti anak ko ngagtrab-trabaho iti balasiw tao. Naimbag tayo mawag ka, Rodel. Mailiwak mo nun kada kayong agina. Ni baby nga eh. Nakaturog. Nabanog anagay ayam itay. Iso na iturog nan. Kaya't kumusta kayo dita? Dananang nga eh. Okay damat. Pasensya ka, Rodel. Ngam ada ko maibagakan ka. Anya day tabelen? Ni nanang. Madlaw ko akasla dagura na kanyak. Ha? Kanayon nakapalpaliiwan. Nang runa numapanak agatang ijiili. Anya? Imbaga na pa'y asa anak ka noon nagastos unay. Ta, sayang ka no ti panagsakripisyom di ta abroad. No awan pagmamaayan ti mabirbirukan. Sa anak mo't agastador, Rodel. Dagiti mo't la para ka ni baby kan abasto dito'y balay ti gatgatangak. Pasensya am langan ni nanang. Basta ramidam no anya ta among panasayaan. Gumatang ka mo tayo ti para kan ka. Di nakarkaron nga da maibagaanan ni nanang. Apay aya, katadamot allowance na nga ititit mo saan aya. Kat may isa, si kapay taggasgastos para di tabalay. Diyak nga rod maawatan no daduman ni nanang. Kasla denumero amin agaraw ko dito'y balayo. Isang arod nga daak dito yung agtrab-trabaho. Tapno magatang yung mo tati kayat yung. Mala, pasensya am laangan ni nanang. Talaga siguro akas tati bumakbak eh. Agpakada ako makan ka, Rodel. Mapan kami ko magbakasyon iji lugar mi ka ni baby. So wag mamanulaang mat nga aldaw. Mapanak lang umiliw kada tatang kan nanang ko. Sige, mapan kayo tapno makainanamot ti panunot mo, Belen. Ikumusta anak tulangan kadakwada, ha? Kan di mo liwayan nga ikan iday ti kwartada. Kan gumatang kan tumot na iti pasarabong kadakwada. Agyaman na, Rodel.
Aglos kami itong arod ka ni baby. Inton ka ni kadwa nga aldaw. Nay, apay naggapo ang bilen. Nagadumot dagita imot mau. Napanak man nagatang iti ipasarabok iti balay mi, nanang. Apay, agawid ka iti lugar yaw. Wan, nanang. Ipakadak ko mga pailakada kayo. Aglos kami ka ni baby inton bigat. Amo ka din ni Rodel day taaplanaw. Wan, nanang. Nagpakadak kan kwa na idi nagsarita kami di rabii. Kasta aya. Kasla, nagadoon ay magdagitagin at gatang baw. Impagatang ni Rodel dagito'y nanang. Napyara ka no nga da ipasarabok iti panagawid mi ka ni baby. Nay, saan kayo nga doon ay nga agbaybayag ijay Amangan no maikawan ni baby, narigatan. Amangan no agsakit. Wan, nanang. Di kay agdanag ka ni baby. Agsubli kami matlaang dito'y kalpasan ti makalawas. Albina, papayan. Anya di nadamag kaw amapan mo kano sarsaritaan di manugang tayo di tersena ni bakit unlang. Anya sarsaritaan mo't nga ibagbagam? Kat no iso tinalabsak apag chichismisan da di tersena. Si kakanumot la tinaggapuan na. Ibagbagam ka no agastador unay di manugang mau. Padeliver iti kumkumpurme iti online. Ay katagpay sumad saan aya? Di lagur oray ti delivery tar aramidan na. Pagamuam tadaman ng delivery kalpasan ti maysa. Ay kanasisita mo dagitor orderan na. Kanapay aya kat kwarta na mo tigat gatang na. Anya kwarta na? Kwarta di anak ta akakaasig ang trabaho ijay ampawag. Kat jay nalaing ababay amang irurumaan di na pay amo asalwadan tinagbannugan di asawa na. No kastaman bilang ti panang ipagarup mao. Saan mo kuman anapan inis istorya iti kaaruba ta nakababain. Agasam tayo naranampay tinagsao-sao itang awan ni Belen dito'y balay. No makadanon ngay kenkwana dagita nga imbagbagam. Ay di na sayaat. Tapna mo na kagorak tikas di nga aramid na. Naghimas lakit din ti biyag na. Agor oray laang ti ipatulo di asawa na. Enton na igamanan. Gastos dito, gastos ijay ti aramidon na. Nagbidot ka, Albina. Nakasingsingput di manugang ta. Di ka pa'y makita agumatang iti para iti bagila. Agpapanpay husto dahi ta nga ibagbagam. Kwartada mo ti busbusan na. Ay, saan nababalin kanyak dahi ta? Anak kau jag birbiraok. Iso arumbang laeng apakibiyangak do sa dino ti pangipipanan na iti kwarta. Ay, saus balikog mo dahi ta pa nagpampanunot mo, Albina. Sige, no di ka agsardang ta makadanon dahi ta asasawam iti anak ta. Hajak lamaon, amangan no ipanaw na dagiti agina iti poder ta. Hello, Rodel. Pasensya kan nakaistorbo ak. Apay nga mawag ka. At ka di problema? Ayan yon. Ada kami dito'y balayo. Kasangsangpot mi ka ni baby. Nasayaat magmerod. Apay nakaawag ka. Ada ngamin indanon kanyak di kaaruba tayo.
Maipapan iti sarsaritaan kanu ni nanang iti tersena maipapan kanyak. Mababainak, ta iti kaawan ko. Pagpies-piestaan dak gaya man at chis-chismisan ditoy. Kat ni nanang kanu ti dadaulo. Anya? Apay, anya ti ibagbagana? Walwal dasat kanu ti birok mo. Kanayon kanu ti panagorder ko online. Kan gastadura ak kanu. Nagimas kanu ti biyag ko. Tadjay lagur uray ti pawit mo ti aramidag. Ay, unay mutan ni nanang. Apay mutan ni chis-chismis na ka. Diyak ka mo noon niya tinagbasulak ka ni nanang, Rodel. Aramidag mo't amin, tapno awan ti maibagana kanyak. Ngam kaskas di akagurguran ak gayam. Pasensya mo ni nanang ko, Belen. Nung kabaulampay, sige, agtalinahit kayo ba'y ni baby dita. Ngam no di mon kabaulan, agawit kayo ni Jay Lugario. Di nakarkaron ton akaguran ak ni nanang. Ibaganan tumanan anapan nakkelak. Kababay namin kan ka, Belen. Amo kakakaasi ka na makibagbagay ka ni nanang. Sapay awanak dita, iso ati ka pa'y masalakniban man. Pasensya ka mo ton, no indanon ko kan ka, Rodel. Amangan nga no sa bali ti makadanon kan ka. Amangan no mamati ka iti bagbagan ni nanang kadagiti tattao. Amo ka di mo marami dagiti pamadagas kan ka ni nanang, Belen. Kat siya kung dagkit-kit daw iti dispensa kan ka. Bayam, apa man na makaawid hak, pagsaritaan tanto ti kasayatan na maramid. Ngam kabaalam ka di pa yakabalay ni nanang? Ikarigata, Rodel. Diyak kaya't asyak ti agbalin agapu ti panagginura yung agina. Danggayak ni nanang aging kay ti kabaalak. Kat diyak to agbalin abastos amanugang kadakwada kan ni tatang. Ikarik day ta, Rodel. Intultuloy ko tinasaya at apan nakilangan ko iti katugangak, uray amok asasawan nak itilikliko dakma ng Emmy. Awan apulos tinangag na apan nagsidir manipod kanyak, ket dayta ti dinayaw kanyak ti asawa. Nagtali na edak ana respeto a manugang kadagiti naganak na. Inaramid ko latta no anya ti amok anasayaat, aging ga idinagawid a nagbakasyon ti asawa. Napagnuman mi ti gimatang iti basit asular iti saan unay nga adayo iti balayda ket pinatakderan mi iti balay. Ita nakalasin kamin manang ket awan apulos ti pamalpalatpatan ti katugangak nga isu ti makagapo no apay a nagdesisyon kamin asimmina kadakwada. Ar-aramiden mi matlatta ti pagrebengan mi kadakwada manang kastameten kadagiti dadakkel ko. No anya ti ipapaay ni Rodel kadagiti naganak na, kastamot ti it-ited na kadagiti dadakkel ko. Itamanang adan peace of mind ko, tamakagarawa kon nga awan ti amok amang palpaliiw iti ar-aramidek. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Belen. Belen, pagayam ko. Amok asan laeng asika ti pakapaspasamakan ti kasta. Ngambilibakken ka, tanagtalinaed ka ana respeto kadagiti nakaikamangam, uray ammom nga addamadi nga iwas ti katugangam a babae. Ngem nasupapakan amin a sakripisyom, gaputaaddan kabukbukudan nyo abalay, kat maaramid mon anyaman ti kayat mo. Nagasat ka mo, takas ka ni Rodel tinagbalin nga asawam. Sapay kuma taagtalinaed tinasaya at akababalin mo pagayam ko.
Tapno ad-adupay aparabor ti dumteng kada kayo nga agasawa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.